Chanudu tapna mai onthokuna yenglui. Sila tungda ningamda leptuna lerame. Chanudu silabu urabada masadu khoirang khoisaunaba nungaitaba ama pokli. Silada haifet yinglamduna gari kage tawi. Sila ningamda Chanu ai wasem tu tabi ko. Chanu sauna mamai onsilaktuna. Nangi kari wata ko haibano, ha? Kari haigadaba mu watlige. Danaw na bani nungaina palaba natra. Awaba masak khangdana nungaina panbu oyo. Ai chalage. Chanu mapi rajenja gari kajaraktuna. Chatse. Upai leita silawa amata ngangjaba ngamda ningamda lehori. Chanu asing bachumba khanglakpa mitkupta nangna kari amu oigani. Adubu aina kayam kuina wase lotuna thamko haibano. Silado mapi taraktuna. Now, nangbu kadayda leibage. Amukta tholakhuo. Nangi Chanuna nangbu warauribase. Amuktadi asengbudu hairamkho kaidawbage. Chanu hoina chatkibagi maikai yengna nungaitana leijahori. Ai Chanugi khonguli daba yade. Oh, mahak luhonglaba. Asimakniko naungna pamlamba. Adubu ai Chanugi khonguli dabadi yade. Mayum yauraba matung Chanu kada chensilaktuna walang amata ngangdabi ungduna lay. Lembana. Chanu, kaidawre? Ngasaygi nupido, danaw kine. Ngasaygi dubo. Mapi sintaja. Aina danaw nushibado. Kaida watkrabano khangde. Danaw na aibu mirai birame. Ngasi fao aigi tamoida. Danaw gi maminatana kanagi sutaba ngamdri. Chanu gi wahaiduda lemba nungaitana yengli. Tamoy sina ahanba nungsijakibasu danaw ne. Danaw tabu laining oiduna lakpane. Adubu karigino mana ibu lamkhangda huntokpiramiba. Aina kari soikibagino. Khangauda lembagi mathada konsenduna kapli. Ai danaw yam nungsiye. Lemba ai danaw yam uninge. Karigino asuk kuibase mahaki saktam fa uhalaktriba. Mahaki konjel mahaki minungsi fangdrabasu. Mahaki saktam dutta ujaba fangdabadi aina asuk paribase waram loiko. Ai danaw yam uninge. Lemba kuire danaw gi masak udaba. Ai danaw uninge. Chanu kapkanu sinungaite. Nangi danaw aina thigani. Uhangani ye. Nangna adumna kappauraga kanagumba amagi thamoy kairamgani. Lemba ai landi kitabane. Lemba awabadu lotsinduna. Khange nang landi haiba khange. Chanubu mathadagi lawthokpiduna. Se kapado. Babana tagraga fajaroi. Lao se. Aina hai ise nang nungaitabra. Kem khanu se. Aina pambadine nangi minokto adu khaktane. Hoi, phare. Ai thabak losilukige. Losiluro. Chanu thokraba matung lemba sor sangno hondoktuna famli. Now, nang muklaibak phaba midi ngasigi taibang pansida leiramoiko. Chanuna nangbu kayagi matik nungsijaba, kayagi matik khanjaba. Karigino nangna Chanubu mirai biramliba. Khanghaude mapi rajelakpa. Chanu aigi thamoida leiriba nangi nungsibasidi fongamdana adumak loikhragadra. Silasu mayum yoraktuna kada chensilaktuna potsak ama kana tiri. As kaida laikhrabano duna. Koithi tiraba matung kona thangda diary ama makutta thengnarame. Aidi karamna Chanugi khonguli rugane. Thoklaktuna kudakta thaba hoigi manak tamna laki.
Nongaladuna lemba amadi Chanugi mapam lamdamda laki. Thabasu machabu urabada harauna. Sanasu Chanu nang di kamdorige. Inama ainabu kaidaurni. Inama haukiba thaudu kauba ngamnaba kanna hotnari haibaduni. Chanu miyoibagi punsi khongchatse aikoina khangba ngambrane lemba afaba nupani. Inamanane munna khangi. Nangbu kaidaunungda awaba piroye. Mapabungdusu mi phabani. Adabu karigino aigi thamoisina danaugi wakhal kauba ngamdriba. Hai hojikti nang yumnak sagai olabani. Yumnak sagai olabi maugi singde chalabadi khudima ahongba naigani. Madubumna makto mayoknaba ngamba nupiduni yumburembi kaunariba. Chanu nang angang nate wakhal leirabi nupini. Munna wakhal tawko nangna lembada ming kawbudo ai gawaningde. Hoi nama. Asumna mayumda halaktuna sumang tamna gari thauchilakli. Chanudu garidagi kumtharaktuna imung lomda ma hek leisilakpada khangauda makhong maningda fathalli. Silasu Chanubu urabada famlambadagi lepkhatle. Kunjona Chanu namanabini haine kuire laiba. Lembasu silabu urabada ngakchanana yengli. Lembana Kadoina changse. Makoi ahum kada changlakli. Chanu ai chana ba kai no sembirake. Silana Yarani wana bane. Ai Chanu gang hakta wari sajaba yagadra. Hoi Chanu ai imanaba amta unoge ko. Hoi Lemba kadagi thokibaga Chanu duwarauna. Mapamsida kaidawa lakpano. Khara khanthabibana phai. Aise yumnak sagai onduna leirabine. Hoi khange Chanu ai nangona kaisu yeloye. Supnatagi potsak amakak sinajagi haiduna lakpane. Diary du logthoktuna pi. Yaragadi diary se pabiyo. Aina nauda nangonda hairo hainu wasakibane. Adubu aina nanga wari sadrabadi aigi punsida ningamdaba amadi adumak lehoragani. Chanu du ngakna kaino haise. Now aibu warauganuko. Ai ngasidi isagi wasak kaiba misak ama haibado oire. Adubu ngasi aina hayaudrabadi ai ningba kaiba haibado oihoragani. Sila matanta makut ani londuna sor sangna hontokli. Nong manauna college lecturakiba numito. Ningshingi. Numituda hospital da naudo matam kuina gyan mangduna leki. Silado wari pumbali rakli. Mangi du kaptuna. Ibungo, nausibu gyan lakiroidro. Chandrana. Ima, amukta taptakoba. Kaigumba aikoina matam chana college tuda yoramdrabadi nauna kari oiramgani. Prasantna. Ibungo, doctor na di kari haihaurie. Baba, nause ngarang nahan hidak chadaba male. Baba, ai hingingdre. Naw yaudana aina karamna lehaugani baba. Mangisu. Ai isor mabudi warawi. Karigino ichabu magi punsidagi natay hanbiriba. Ichana dagadaba wabado ifamda sinabiba kaidubage. Prasanna. Mangi, angang dakini. Aikoi shuwada bro. Ichana hinglingay matam sidadi aikoi na nok na hingbatam si kaidubage. Ichana cancer na duna magi punsi aroy batalaglaba matam sida mama aina karam na nok to na layo haibano. Halo, ay hana halo. Ay hi icha tombagi awaba saktam se ay hingba gamtre. Chandra mapira chenduna. Ima, too kaidubage. Naw na taraga kari oigani. Ima, ay sunawgi matawse yengba ngamlamgani kanbro. Asuk nungshiraba inawse thadok laga aina adawana khanglibase karigidamaktana hayo.
Ai naungnabu hingba ngamni hairabadi aigi thawai thaw hairabasu ai nokna thagani. Chandra khangba ngamda kapchari adubu ngasai sanariba waridu nauna taraduna mitlu animak pirangtana thalladuna aibu cancer makutna machin menduna aibu cancer masadu angawbagum tawfam khangdana kapli chanubu ningsingjaraga hena awaba ama haibadu oiri. Now tapna magi bed changlaktuna hipthai thong hangbagi makhon tarabada naw mamit bisinduna tumba sari. Chandra manaw manakta changlaktuna makokta nanthabiri. Tamogi thawai mapi sinthaluna nangbu gyan lao kaidawbage tamo yam ware inawgi ingaw ngawjaba mataw udrabada tamo laifam khangdre se tamo bu nusidrabo. Manawgi makut ani dukanna paisilli mitkup kharagi tungda naw tapna mit pangthoraktuna tamo now tamo kai kapibano ai kaishu tawdiye tamo kapte siladu mamita pirang ihawna numituda naw masagi anaba khanglaba matung ahing kaya tumjade chaba tangkai tumba tangkai tawduna lenkibane. Chanu mapi sinthagiba khanghaude. Ha danabu cancer mane naw ibani school amata taminare mahak aigi best friend ne kuire ma ukidaba adubu no mathajada aigi nakta lakhi numito